Hala bung bai na resi ho dei. Klemlo. Yo, lahelo. Kitun kedang pura purilo yo. Labang ke bi-ok di. Bi-ok. Ke halapu abang ke kimung lo. Lake hawa thuan lang tho. Ke nimpu pen lake apu lo bo. Apu lo lake. Apu lo. Yo, banda, alu ke-up tang, vo-ok. Abang ke men lo, rung el. Abang ke hawa kangthan lok lang yo. Labang ke pi aphan lo lok non kili neret abang ke? Labang ke don mekar chiron aphan lo. Don mekar chiron. Linini. Ingdon pen linini di. Don ingkoi, don krepho. Ingdon pen linini. Lala. Punik ba lo kangsir dun lok lo. Mane kebor aphan lo bi-ik lo ke? Lala kebor aphan. Kebor aphan lo. Tangte labang kopi adovan lo? Laga longri sarpo lo. Dak kili longri si pana kethe ne yan lam lo. Ma dak ke kopi pilo thatpo dak ke? Dak ke pini ason abang ke bi yon, bong yon lo. Ke labang ke ya. Dak abang lake than anam lo. Ma dak tebok te than thiri pangrumpet anam kethe ne lo lake le. Than. Bong yo. Bong yo. Labang ke? Dak abang ke lake rong anglong lo. So rong aphan kapemei kapechun arnam lo lake. Rong anglong pulo. Ke labang ke? Labang ke amtuk lo. Dak langhi, dak lang rong ni do thom pe. Pia? Rong ampi do marsu pangrumpet pen lang bong yon lo. Bong yo. Dak abang ke? Labang ke tuk. Amtuk. Ladak amtuk aroi, amtuk apam nang dam, amtuk alangroi arnam lo labang. Ke labang ke? Labang ke amjong lo. Amjong. Amjong aroi arnam lo lake. Labang ke? Langhi lo. Langhi. Am-i aroi adovan lo lake. Muyoni. Kethat nangji, kethat. Muyoni. Labang ke murti. Murti. Murti abong yon kethat adim lo ba. Bong yo. Lake kopli arnam lo, sansara sarpo. Lupak pho, orbong pum pho, vuyon pho, phak yon kethat adim lo. Pini kardom kardi. Longri arnam than pheli, rong anglong. Nada amtuk amjong, rong murti, rong manso sansala. Arnam anta kardom kardi anta mur akan methai lo. Pensi rat atum abang aning achorong abang amur akan mesen lo po. Pining aningkan abang ke apok pok mepunji, choklem chodam arong doji pusi rat atum ta akha kuri lo. Labang ente kopi aphan punu lake? Hala, ok abor mane kerak-i aphan bo. Ok ma ha punon kilin lok lo yo. Mane ingdon pen lin ni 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 tho chethak hadi. Amat lasi laso alu mane kebor-i aphan jinta keleng hak tema. Yo. Teron asang ta keleng no yo. Hapu ni punu lo. Ajahak abang ke kitun kedang saide lo yo. Oh, thu han lang mene lo. Mene lo. Non ma phak-ok tin ko. Non ma phak-ok di. Ajahak abang ke ok lang pong ithok ya. Ok kimung ithok. Labangso ok kimung-i labang ke kaipho lang pong lo bolak laga. Kalang lo. Kaipho lang pong pen lo. Lapon. Lasi yo. Dei. Kibo aphan lo bolak. Arnam aphan dovan long kibo ke baji aphan lo. Lapu ke ne mehai lo. Be sang ho. Solo mehai. Kitun kedang eh. Pu ke ne ik lo. Labang ok lo. Ok di. Chumi sok bo lake local bo. Local lo. Broiler kali ke di. Broiler kali. Pu abang ke harson. Tang. Pu abang ke. Kopi akimung lo ik lo ke? Na. Aphek imu. Aphek imu, vo aphek he. Jokri dali sulok lo yo. Pha-ok thu, pha-ok thu. Pha-ok thu di. La ta ni iklo. La borek masala ya lo. Borek masala ya lo. Dak ke yok seng ongpik, chomepik. Chomepik. Ko yok lo. Pini ladak nelitum arong Rongker labangke jo non nelitum et thengpi arum si do, thengpi mene lake jangphong arum. Labangso jangphong lake arta dovik lo, nelitum ta thendelang laso jangphong ko. Avi pen ne, ko-an ove lang ne non, mane akesar mate arta dojot hon neli non arjuponpo lasi. Pu nephan arjuponpo ya. Koson nang laso jangphong, arta ko-an nangthan thek ma? Neta bihek pen ta dak dolo. Ta thekdundelang neta, so jangphong ke. Nama ningkan 200 bak dokok bak lake. Ningkan 200 dokok pu di. Dopo, ove pho bak dopo lake. Lasi non ne aru ko-an ma nang, aru ahir kedo kedo de ne non paklang. Itum theklonglo bo jo, arong dopik. Oh. Aru bahang bahang jo. Jo. Arta dovik lo thong laso jangphong he nelitum ta thendelang. Jo. Lasi non ne akesar aphan arjudam thupo. Alangtum me chini tahai po mene, lasi non mahano arjupon nang. Jo non nelitum dak Rongker mati di, Rongker adim labangso jangphong arta ko-an di nangli than thek ma? Laso jangphong arta ke lake ningkan 100 abisi lo. Ningkan 100 abisi lo di. La lo, la lo, lasi nanglitum arjulo ke di. Rong Kim ke ako, rong Songse se ako, dak Kangbura Riso Pasar rong Boche se ako pen ta laso jangphong dolo. Laso jangphong. Non itum dak pini Amtu Apam Rongker adim along, ingrong jangphong arong thepo do mane arong sar do mane si laso jangphong. Amethang arong kevang lo ma mate, komatne si ke-e ma labangso ne, labangso alam neli pu akesar aphan arjupon lasi nanglitum nang arjudun tha. To pini dak nelitum dak Rongker along hedi. Laso labangso jangphong arta ko-an doji lapen komat si ke-e ma mate arong methang tong arong kevang ma la? Kali lake, Longchongpura si bang e. Ha, ningkan 150 dolo laso jangphong arong ke. Lasi Longchongpura atum bang Mukundur Kaju si non ha Bikram Shah atum si bang rong nangcheng dak ke. Lalo di. Te laso jangphong ke arta dovik lo di yo. Arta dovik lo. 150 lo lake. 150 tho, kesar atum bang thandun. Halo lake. La 150 pute nelitum ke lake avelang laso jangphong ke ihut ke. Avelang lake. Si sono ta habit saide lang bo. Habit ang selo, tiking narhang yu keng te. La, la. An kangthir kipi lo, kebo kebat lo. Lasi, yo. Kebo kebat apor lo mang. Along me jeli pike, nive ni nive yo ke, horme ave, horthai ave, pena horme horthai ave. Lalo. Mesen, langpong plak ta mesen. Oh, mo langpong plak ta mesen. Hala. Anpar hor do amar tu pun de lang van thai na dei. Ne thekar dam ke. Lasi pini a-video abangke lapu-an chotlo. Ladak Amtu Apam Rongker a-video abangke di. Lasi nangpaklang pon abang. A-video abangke la-an chotlo, pini a-video abangke lapu-an si kangthong chotlo, kardom.